belai kirima sengsa partai mang nukjak phiu kha haine hai Hasteo Jirania ni partai mang belai khenen kirima sengsa nukjak kha bri khoroksa no kokyabu pango sonara wi shokjak mane hangar khata police mankha mohai partai mang nukjak kha Jirania ni khamar bari wo kokmani bisiti sai manjak kha champanagor outpost police ni chaitok mumbai manjak kha kwthwi khoroksa minat ni daptar mangai samutai nerek prewe haste apni chaitok mani baira sono jotonono rojak nai sini moida tei suji aboni ra khoksa phano nangya nei saklai kha haste hapangni bisinte haste police ni chaitok mani bahai ni hai manjak phikha sai ni Gancha manjak kha Nagaland ni khungsa malkhung kotor ni bisinte kabang mano Gancha amahai pate bang kabang mano jari to haste o hai ni hai salbrung choya khai manjagui tongmani baino mulang salaijak haste gonangui abo asuk gobang biani phaikha Gancha rok tei phatar haste bo biang botalang jagui tong amono sumon kajak lokurokni biskango Hindu Porishod RSS tei Bajrang Dal rok husyar khaikha musuk bainai phalnai rokno tei abo hai makhai glak khone মাতা তথা আমাদের মাতাকে প্রচার করার জন্য বিভিন্নভাবে বিভিন্ন রাজনৈতিক আদলি চারানা এবং বড় নেতা অর্ধনেতা সবাই সেখানে সংযুক্ত অনেক নেতারা হচ্ছেন অবিলম্বে সেগুলি ছেড়ে দিন belai kirima sengsa partai mang nukjaka khungsa bike by truck klaimani bisingo khoroksa theika hnai kokmani bisingtei sai manjaka bike khaja khorokni bisingo khoroksa sagutu khamanja Hasteo kobangma khona begna rogo nukjagui tongo lama hamyani abo baino nukjakha lama no snamroya sak sung khatchogui tongya dai lama kaslaimani koila soro Durgapuja Chanda ya hnai kasoi pujak mani kokma nukjak dikha chori lamo abo bai belai no kha khamlai jak khatulai jak